Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponikta. Tong sikot pen lapuson Karbi Anglong arlo racharia song lapen ong dung hampanga song atom pen ESDC asa hemalong perang ke amai ke pado ponangkok athe pilake ke damtang ni phai krepliar ni KAC pen ke phapon 6 jeda lapen aja kong apothak hansaria kaning jekang lapen Dr. Janta rong pilam theke jaidon kemesen anparta kadu kabise tami non hejong MOS lamdon kachetok pina ana close kichok che ke dokok lapen ki khamke dona tumana thusi abe ke donason manderalu lapen asiminar sipu pensi phapon lo lapuson ahot APHLC amai phujai kathar pensitami hansaria aphan kachoro padopon anparta KAC atum kachari thekhe alam the lapen jakong DC aphan ke pekpon 2.9 along ketokpon koila ke jor sangti arong ke jor longle ke jor atum sitami DC aphan ke pekpon ke siksak pikji pusi ningje pon Mailong CCU pen Robindra rong pisitami BJP government atom pen 3 farmers loka chen thunang ratka chisong ajakong ke thepik pen pangbar ponsi lada Karbi Anglong arlu araratum sitami lake chok chia close to ana bangke chisong thepsi KAC pen chingwaisi pachen thunang ji palam the paklang pon STL pen saising rong pisitami KAC atum Karbi Anglong arlo aham phangasong lapen racharia song atum pinpur alo mate memorandum tok jerpen karju alam the lamboi chipi perek apothak ningje pon Mailong ASDC amai phuchandra kanta terang APHLC amai phujai kathar 24 plus organization pen letsong rong phar jakas pen khorsing teron HTL pen saising rongpi CCU pen Robindra rongpi KNC pen Merina BP KSA Samson teron aro pen Ajay rong chahan lapen kaprek songklem bangatum chitong dun Malin production pen kason sepon non pu seng dolang pu alona thui kangpu lo clara malin liki juida kacethan sengala bangso alona thui kangpu amai Rublin Kropi pen mai jepahem puponsi aluhiaman pen kacetong dun KCS amai pu Chandra Singkro KCS Kongchon bang Bida Singkro hempu mukrang ador baramai pu lun se timung abarim KAC EM Jotson be lapen senior journalist Sonju Bora atomaphan karju pedopon last of hi karlitang member krophan kachikimo asai dengpon pen KCS amai pu Chandra Singkro ri dengpen si ingpu ponlo bangso alun kangpu pon lake jasimet karbia khayaphan isi kenang sot mate khayalam aki kipawir widaji lapen lamet lamchong kangthor ponje aphan isi mesanang theklo pusi KCS samai pen susikola CP lapen pansing ko atum kilun ponalun arse ba jumi pen jeglo ate ot jumi pen jeglo alam tige jumi pen jeglo labang soa pensi lebih inut ka ditang song mate inut lun ka poche bangko ahim pen lapala make kewang jilang apolo alam litum la bangso aking campaign Karbi akhe mana tu akhir apa hala bulun se po pansing kropen kaningji pon atengki malin production pen ke chengsi ke peklang pon alun lo lapen Karbi Anglong pen nongnam kache thangklong abarim lun se pi susikola hanse pi pen kilun long ki ningarong parpiklo lapen Karbi Anglong arat sitami labangso alun jir karju pen ansu se ke pachatakji lapen YouTube along like comments lapen subscribe ki pi pen ke pachatangji aphan tuning ripon lo pusi ningje pansing ko alang ni long dilun Kita nolak itu ada harus lunang di lunghak lo yang dapat kile
Dengan Cigulo. Aduh kami makan ni ke. Curu power. Masih mungkin begitu lah. Macam ke ini. Lalu ini gitu itu cepat lah. Jadi ni alun. Ang senang itu orang tu si lagi kumbi rima tenang itu polo. Ini ni jumpa jadi pon ke malin production. Itu ni itu cari dia salun. Ang senang itu mendong tak. Share kami, like kami, dan subscribe. Sarku abin cepati bin rizaki lika cihin sengwe amir la men puvin kupusi tene unji Long Recreini Sarhabia Maipen Karbi Customary Law Board Chairman Akimiapan Karchodam. Karbi Customary Law Board Chairman Aboha Lakini Jang Karbi Anglong Hongkram Henlom. Pini Bangso Karchodamalong Manpeng Kido Mensing Teron Long Recreini Sarhabia Mai President Hemari Ingleng Monsing Milik Rondhiram Kro Rongasar Long Recreini Sarhabia Mai Atompen Pohoi Pakpen Karchopon. Non Eprang Kevangji Mesen Penni Jang Karbi Anglong Alokaching Thora Saya Mositame Keklem Ponjil Along Lake Kaiki Kachara Prapet Nangpura Ningkang Sampen Chipaklangpon Alang Libang Soar Pukang Wailake MP KAC CM Alang Lipan Bisar Kendar Aron Tek Puchinisi Karbi Customary Law Board Chairman Arpu Ingwai Ponlo Lapen Alang Libang Soarpu Longri Longpat Peklar Pon Pikji Lapen Karbi Nimrokom Aron Chokchia Bangpu Bangpia Pan Sitami Ahok Petpen Kepachini Ji Apan Sitami Bor Ipon Chipusi Nang Pachinidon